Wait o. Wetin dey happen to this Peter Obi petition? Wetin really dey side? Dem cook am for winch? Because I don't understand. One man write petition, the whole Nigeria dey shake. No lawyer or SAN fit reply am. Wetin dey cook this petition for winch? APC na fit burst out. Reply petition dey come out say like this, make tribunal fling Peter Obi petition throway because the petition no get level. Na e be reply. God abeg o. I go say okay, maybe na APC. I come pack face. INEC come jump come. Dem say make tribunal fling Peter Obi petition throway because the petition no get level. Oga, na e be reply. E go. Wey belle o, sure. Then the one wey really fear me na Tinubu. Wey dey where we no know. Na e write come today. He say Peter Obi no get level to challenge the victory. Oga, na reply be that. Peter Obi, Peter Obi, where you for see your lawyers and SAN wey dey write this petition? Peter Obi, you must tell us. Oh, Peter Obi, you too get level. Abambaleke. Osimileke buke. Sure. How dem write this petition pass wey nobody fit reply? All INEC lawyers, SANs wey dem get, dem no fit reply. Na only one word. Say make dem throw away the petition. All APC 72 SAN, but the one wey dem dey rake, na the same thing. Say make dem throw away the petition. Then their presidential elect, Kpakpakpa Tinubu, the same thing, make dem throw the petition. Wetin dey this petition wey una no fit reply, wey una no fit challenge? I don give up. Peter Obi, you too get level. My belle o, sure. Na lie, something, this petition dey cook am. This petition, I no gree. Peter Obi dey cook this petition. You tell us where you for bring this petition wey be say even tribunal sef, we never hear anything from them because of your petition. Dem no fit take decision. E God, this na real bone wey hook throat. Peter Obi na bone wey hook throat. Dem don confuse. Dem no know wetin dem go do. Both INEC o, both APC o, both Tinubu. Nobody know wetin dem go do. Dem confuse. Even the judge wey wan judge the case, dem confuse. This petition, eh, normally na world court suppose explain am. Because e be like the petition big pass everybody for this Nigeria. E big pass all the SAN. Peter Obi, dem suppose give you head of SANs. I don tell you. Which kind petition be this? Peter Obi, please. Make the lawyers and SANs kuku beg you, the tribunal, make dem beg you, make you go explain the petition for them, because e be like dem no understand am. For me, dem no understand the petition. So make dem just beg you so that you fit explain, so that I know where dem take start to judge the case from. Because all of them confused. Peter Obi, Peter Obi, you get level. Carry go. I don tire for you.